Pini nanglitum dak kachingrum amei along nanglitum ahin pen non BJP atum 2.0 labangso purthimi akemang aputhak alam nanglitum ahin pen kopilo nanglitum kejongdunji? Chorolo, aphrangsi dak Duarbagori arat mate delimitation ateng pen Kokrajhar LA keparlo polling 14 bangso chingvai chingsai mate LAC jabang atum pen chingki chethan nangpo ajai mek kedeng pon thek apot chorolo. Lasi laso along neli puji abangke la purthimi akemang labangke pamuheta neli pulo. Patta kepi labang me-o alamlo, kemesen asailo, lake Sixth Schedule ahavar pulotangte longle ahemphu ke council atumlo. Lapen rat aphan adontin methang methang alongle bangso ahakhi ke lake patta pulo. Halaso patta kepi kepajir abang mesenlo. Sitame dak mesen voiphit tame ilitum kelang ketarlip nangji abang lalo, kopi apatta si kepi ma labang chini nangkok. Athe non kechinidun ateng pulotangte mondol atum hala voter ID, Aadhaar card hangpo, la fill up po, patta pilok mati. Tame patta pulotangte alongle doma avema, halaso ahemphu along mondol atum alongle along arjap damtang si survey damji. Dei. Laso abangphu alongle pu naidung komat pensi ke ahoi ma, hala pu nihang anat komat pensi kachehoi ma, hala ihu amep abang selam pameka si patta pining. Sitame non abang neli kachinidun ateng ke la purthimi akemang along jitu rat aphan patta kepi ke lake mondol atum ta survey damde pin pen, adui ahoi alam chini damde pin pensi laso apatta kepi ke lake kemesen kali lake. Athe komane longle avepin tame, komane alongle tame bonaidet pulotangte komatlo lake adu kedoji. Laso apotsi lake neli kepu damji abangke lake politics a-issue chot. Labang rat aphan ahok pen lake klempi kali, aning klarsap pen lake klempi kali. Jongsi nanglitum rat aphan nangning klarsap pen keklempi pulotangte aphrangsi longle ahemphu mate patta nangkaselamdunji halaso ahemphu vek ahem pale ra alongle along mondol atum survey damtha, pon damtha, lapen sari hima la map la hiri damtha, pangthek dam pameka tha, anle patta pino neli pu abangke. Baki heno pu nelitum APHLC pen nangkejongdun ke lahenlo. Longle ke patta kepi abang mesenlo sitame longle patta kepi along rat aphan jongthuri lapen politics ale join iri. Nanglitum si klem nangji abanglo, si longle phelang ke anuttin tame lake kenangsotlo, patta ke kenangsotlo sitame laso patta abang rat aphan jongthu thepin pen politics ale en-epin pen nanglitum ahok pen en aklong pen klem asonte mesenji lahenlo.